kiše. Ispune tugom. Čekaj me. Sigurno neće. Samo me čekaj dugo. I kada gorko vino... Za moju dušu biju kraj mog ognjišta. Čekaj me. Zaboravio sam. A super, ali super ste, super. Čekaj me. Ajde. Da bude mir u svijetu, da bude mir u svijetu. I kada gorko vino piju kraj ognjišta za moju dušu. Čekaj me. I kad me... Sad će krećemo žetvu, malo slađa, malo to. Braće, 30 godina nisam govorio. ja ću sad da govorim. Ja ćeš ti me usnimiš mene? Ajde da ti usnimiš. Ajde. Ja sad da kažem. Ovaj sad moj drug, školski drug. Ovo ste Čekajić Almin iz Banja Luke. Gdje smo pili banjalučki nektar. Ja sam napravio jednu predstavu u Tuzli, ali mene su apsili u pritvor. Ja sam bežao iz vojske da gledam predstave. Gledam predstave i oni su me stavili u pritvor i nisam, dobili smo nagradu i Čekajić Almin recitirao ovu pjesmu. Hajne, mnogo dobra pesma. Svi rastanci su naši teški. Oproštaj svaki treperi kao jecaj. Teško je i bolno reći nekom zbogom, jer svako zbogom znači kraj. Zato kada pođeš ne govori ništa, ne pozdravljaj se, oproštaj ne traži, pruži mi ruku, a ja kažem srce. I doviđenja, kaži, oti nije sme luge, nije bevme zajedno v ljubov, dojde da ne raskara satana, to je. To je. Čekajić Almin iz Banja Luke, pili smo banjalučki nektar. Imam Albina Čajića, utili. Pa ja da kažem jednu pjesmicu, Pa reci me, brate, ja sam opčinjen tobom. Sutra treba da kažem, da se opili smo se malo. Ajde. Ma i bolje. Mi smo imali stvarno tu nešto što nas je neko prepoznalo, zna teško. Mi smo bili na Bramsu koje godine, 83. godine, kad je bio Gligorić, Straja Krsmanović, selektor, još je živ, hvala Bogu, čovjek koji je jedini pametan još u Bosni i Hercegovini, ja to smijem reći, gdje nas je selektirao da odemo među najveće te grupe pozorišne, tad u Jugoslaviji. U Evropi nije Jugoslaviji. Znači, to je bio najjači. Ali ja kažem u Jugoslaviji, za mene je Jugoslavija bila Veća od Evrope. Uvijek je Jugoslavija bila veća od Evrope. I Stanislavskog, i Grotovskog, i Džabani pričam. Moj zaključak na tu priču svu je da duže pamtimo sukobe s profesorima istog vremena nego tamo gdje smo prošli onako, jel tako? Ono što savremena Evropa u teatru sad radi i kaže Avangarda, mi smo to radili prije 40 godina. Ma kaka je Evropa? Oni imaju Avangardu sad i prikazuju stvari kad odem napolje gledam i ja kontam ljudi, pa ovo smo mi radili prije 4. razred Jugoslavije. Europa priča o bajkama koje Jugoslavija radila prije 50 godina. Mi smo igrali predstave u autobusu prije 30 godina. Mi smo imali kulturni identitet. Mi sedimo i pevamo sve što govorimo. Čekaj, ko tebe tera da ti naučiš srpski? Mi smo pevali sve, slovenačko, hrvatsko, srpsko, bosansko, sve smo znali. Sve do dole, cek, pati, pa sad da je opet. Kaka je Evropa? Evropa je ništa. Silu mišice i brzinu noga, sjećenjem da se nadmašuju u opkladu pleća. Turi takve razgovore mrze, žene plaču, a ljudi nariču, nema posla u plaha glavara. Ti nijesi samohrana glava, nego, dalje ne znam. A tugu ostavljam pod prozorima izgubljenih žena. Sve bih dao, a ništa nema. Glad mi je beskrajna, a ruke večno prazne. A rade drinac. Drinac, da. Tamo gdje se sudaraju vali, tamo gdje se sakupljaju biserne školjke, na otoku malom, u hladu vinove loze, želim da budem tvoj princ iz bajke. Želim da budem pajac od svile što visi od crnom koncu niz grudi ti bijeli. Želim da budem cvijet upleten u meke vlasti zlomljeni ti kose. Ovo je pisao Haško.
Emir Hasić, koji godinama piše poeziju, kad mu izađe nešto godinu. I sad se ja raspravim, hoću ja da pišem dalje, u udruženju pisaca, ovako. I napišem ja pjesmu i on se završio recenziju u stvari radi. Ja napisao divnu, rodoljubivu pjesmu i on ja napisao divnu, ljubavnu pjesmu i on je pretvorio u rodoljubivu. I kažem ja, profesor, ja više nikad pjesmi neću napisati. Izađem iz udruženja pjesnika, književnika, sve sam napisao. I tad se raspalo udruženje pjesnika? Yes. Sulejmano, Zajarano, Sulejmano. Samo neko jača. Izvadi, ostaje grapa, Strake, sutra ideš ti na gezne da raspališ tamo. Ali treba da igraš predstavicu. Pa kaži. Jarane, Sulejmane, moj Jarane, Sulejmane, je ti ženo, Banja Luke, Banja Luke, Banja Luke i Seferića, Banja Lučki, Seferića. Kraj Vrmasa, Akšam Luka. To je bio Banja Lučki nektar, to je bilo pivo. Jer još ima. Sad je pivo. Ima Tuzlansko najbolje. I ona mostarska platina, i to je bilo vino. Ajde, ajde, Bosno. Džul Mišića Prefate Ajnića Prvo apati. 1756. proizveden. Ja sam svaki vikend na vikendice, ako ne onda idem društvo, odemo dalje. Doskora se pješke ovdje penjalo, sve se išlo, ima i stazi kroz šumu, koje sjeku malo kraće, ne moraš. A i doskora su radi, ovaj put je nekad bio makredan, pa su malo pomalo, evo, ove godine su sastavili gor sa vrhom. I sad je sve asfalt, sad je lakše doći. Sjetio sam se na kojoj smo planini bili na Vitorovu. Vitorov, da, to je dobro. Na južna. Sinoć sam sjetio. To dijeli Hercegovinu i Bosnu. Popili smo se na Vitorovu, ima mali i veliki. Im prave čorbi, manđi, to smo svaki dan. Aško se razumije ugljive, on bere isto, on stavi one vrganje, ukiseli, zazima. On to radi. On zna, ja nisam baš... Rujnica, ne li kako? Rujnica. Rujnica septembri po ruja. Ona hoće da ima hrasta. Mlečke givikavanje. Ako Rujnici, ja vidim po oktobri gibere. Bilo je kiše, malo više posljedne snemo. Grade je manje bilo kiše. A planina ona. Ima tih ovodavo, ja odabovo drvo bije što je za vodnicama slinova gava što me što se truje. A ti jesi ti? 3 dana sam bio u bolnici, pa sam krv propišao.
Zato ja nisam baš ljubitelj. Znajemo se tako. To može biti to zajedno. Ko ne poznaje, ne. I jestira zna biti. Ne znam. I ovdje ima jedan fino brkat. To je čovjek napravio. Ovdje treba... Hladniji. A? Hladniji. Ovdje vjetar te piri. To je već. Taman da se otrezni čovjek. Tako. Je šorbica kad legne malo. A vidiš dole, polako, kad je lijepo vrijeme, dole se vidi Kotlan gdje je grad. A na drugu stranu se vidi Brčko. Znači, na drugu stranu vidi se Brčko, a vamo dole Tuzla. Pak, kiša. A jesi čito Anu Karinjinu? Šta čitu? Jebo. Šta čito? Jebo. A, vidiš kako je ovdje, snijeg će nam pati. Čovječ. A rekao se da će biti snega. Rekao se pogodit će. Evo, moguće da bude snega. Ja ću odrazgo bolje pogledati. A evo ja Tuzla dole, vidi. To prvo snašli. Jeste vidjeli dole grad Tuzlu malo, evo vam Brčko, Županja, do Bijeljne se sve vidi, evo Tuzla dole, Vinice tamo preko, Lukava dole, eno kiša već pada. Pada, da. Ja. A eto, ovdje Teša našao to utočište. On je na onoj strani Majevice, ja sam na ovoj. Pa hajde reko, pošto vas ima više, ovdje sam stavio soljiru. Da ne pada, mogu smo bili vani Pa, sjesti. ja, ali evo počne pad, ja bio. Paš će, evo pada. Ima lovački gulaš, ima ja, ima tepsija zemljena, teletina, ima sve car. Evo, uđite, smijenite malo ovaj ambijent ovdje. Bravo. Ja, domaći sve domaći. Jer to bosanski lonac ovo? Jest, lonci ima kotlić, evo lonac. A, to je lonac. Evo, kotlić, lovački gulaš. Ovdje je grah iz zemljenog lonca. Sve je spremljeno, sve će biti, nije problem degustirati. Eto. Kad ja pođoh na Bemašu, na Bemašu, Može se spavati? stajaš. Znaš kako duva vetar? Oskoruši se ovi? Ne, A? ne su skuši. Divi kruši. Divi kruši, ali odlični. Ilija ne voli ništa, kažem. Pusti Ilija. Nećeš valjda padati. Dobro. Ide. Jedan monologčić. Šta da ti pričam, čoveče? Kad sve znaš. Za koju televiziju ti radiš? Televizija, Za koju agenciju ti radiš? televizija severno od juga. Jesi ti iz Cije? Severno-južnije. Ili iz Mije? Republika Severni Južnjaci. Mi smo od naša ta država. Od Republika Severni Južnjaci. Došli smo ovdje Mujo i Haso. u Južnu Bosnu, mi iz našu državu. Eko stara život. Majevica. Eko život, stara Majevica. Super, ajde. Znali? Jest, ne pekčeni danas. Ovaj se mi razgodio, ja bi ga mogu svišati. Što vodan? A nije, nema. A nema veze, pa ne znaš što će dogovoriti. Ti dobar. To smo ih po Mavrovu hodali. Po Mavrili, jeli? Bio sam dan nezavisnosti Makedonije, pa idem gore. Bravo. To svake skoro, koliko Teša mi idemo dole. Pa ono, posle rata se hoda. Ono sam ja doli. Ti si ovdje, gospodar, on zna u šume ko svoj džep. Organizujemo se.
pa odemo dole. Dole su vikendici, jel? Ima u Tuzli nekog. Nekaj snima nas. Tako da, ali imamo ekipu svoju, mi se skupimo, ponesemo opremu i lagano. Znamo ostati na spavanje, da napravimo sebi šator, ušumi. Samo uvijek kažemo mjesta da ima vode, jer je nakon dosta, ako je sušna godina, većina izvora presuši, da je dobrim s vodom, zato uvijek kažemo tamo globu gdje znam da ima sigurno vodu. Bez vode čovjek ne može. Hranu možeš naći, nemaš vode, jer je drino tako. Baš je super sunce.